Hola a todos, soy Barry de Norcustom, me encuentro en zona 47 y vamos a hacer un pequeño vídeo sobre el tema de réplicas elegidas por nosotros mismos, ¿no? Hace unos días subí unas fotos tanto al Facebook de Norcustom como al de zona 47 en el que os puse la imagen de una réplica y os pregunté a ver cuál era la réplica que vosotros elegiríais, ¿no? A donde voy a parar realmente es la réplica que yo elegí en este caso, que ahora os la enseñaré, iba enfocada al arma que utiliza John Wick en la segunda película, ¿vale? En Pacto de Sangre. Hay un momento en esa película, ¿vale?, en la que el protagonista se acerca directamente donde un chico, que es el que lleva todas las armas, y le pregunta a ver cuáles considera que son las que debe utilizar, ¿no? Entonces le saca unas pistolas, le saca un fusil, le saca una escopeta y le saca una navaja automática. Entonces, si vosotros tuvieseis esa posibilidad de... que también pasa en muchos videojuegos, ¿vale? Vosotros empezáis a jugar a un juego y os dan unas armas principales, ¿no? Pues con las que empezáis. Pero todos, cuando estamos jugando esos videojuegos, lo que queremos es ir donde el comerciante, ¿no? Y comprar las que nosotros queremos, ¿vale? Entonces, al final del juego siempre tienes las que tú quieres tener. Donde iba era a que vosotros directamente me dijeseis cuál es vuestra modificación o cuál es vuestra arma principal para jugar a Airsoft, ¿vale? En cualquier campo, en cualquier sitio, de cualquier manera. Era lo que yo buscaba, ¿no? Entonces, bueno, os voy a enseñar la modificación de mi réplica y haremos, si veo que gusta el vídeo, haré otros vídeos de este tipo enseñándoos las mías personales, ¿vale? Entonces, os diré el por qué las tengo de esa manera, qué es lo que se ha modificado y, bueno, pues cuál ha sido mi gusto para elegir ese modelo, ¿vale? Porque no a todo el mundo le tiene por qué gustar el modelo. Habrá gente que le cambie cosas, pero ahí es donde está realmente el gusto personal de cada uno. Os la voy a enseñar. La réplica de origen es de la marca Crytek y es una BOA, ¿vale? Sería el modelo más largo que tiene Crytek. Tenéis que tener muchísimo cuidado si os gusta este modelo, porque nos ha escrito más de un cliente que nos ha pedido alguna réplica de DMR y sabemos que hay ciertos campos en los que no podéis utilizar este modelo como DMR, y a su vez también sabemos en varios campos en los que de la misma marca, el modelo SPR, que debería usarse para DMR, no lo dejan utilizar tampoco en diferentes campos. Así que antes de discusiones, antes de que me lo preguntéis a mí, antes de que preguntéis en foros, lo que tenéis que hacer es preguntar en vuestro campo personal, donde vais a vosotros a jugar. Llamáis al campo, preguntáis, oye, mira, que voy a comprarme el BOA o me voy a comprar el SPR de Crytek, a ver si lo puedo utilizar como DMR o no, y qué tengo que hacerle, si lo puedo usar tal cual, o si le tengo que quitar la ráfaga, o lo que sea, ¿vale? Eso también lo tenéis que preguntar, simplemente es por puntualizar en el vídeo. Y os voy a decir qué es lo que se le ha hecho a la réplica, porque me habéis preguntado muchísimo por el visor, y el visor tiene su miga. Vale, la réplica sí que le cambió, lo primero que se le cambió fue la culata, ¿vale? La culata proviene de G&G, de un Predator de G&G, ¿vale? Tiene la parte de atrás totalmente en goma y nos entra muy bien una batería, por ejemplo, de 11,1, perfectamente nos entra. Y luego la manera de abrirla me parece muy cómoda, ¿vale? También tenemos un enganche QD, que en mi caso yo lo llevo aquí, pero lo tengo simplemente por tema estético, ya que engancho la réplica de su anilla normal. También le cambié la mariposa, ¿vale? Le puse esta otra que me parece 1000 veces más bonita que la que te venía original. Por otro lado, le cambié el botón de extracción del cargador por este que es más ampliado y puedo sacar el cargador por la derecha o por la izquierda, ¿vale?
Le pusimos también las dos piezas estas rojas, que veis aquí, que me habéis preguntado si hay más colores. Hay más colores, o sea que no hay problema. Simplemente es quitar el pasador que te viene de serie, ¿vale? Y meterle el pasador que te viene con el tornillo, es muy sencillo de poner. Después le puse el drum, ¿vale? Es un drum de aluminio que lleva la imagen de las balas. Son 1000 bolas las que te entran y es eléctrico. Es una verdadera pasada lo bien que funciona. Pero no vale para todos los modelos de Crytek que yo haya probado aquí en tienda. Originalmente mi idea era llevarlo con cargador corto, ¿vale? Con este cargador cortito de la marca Amoeba. Es muy chulo. Es un cargador caro, pero es muy chulo. Pero la réplica en mi caso yo la llevo de fusil de asalto. Entonces, con la estética que tiene, considero que en más de un campo me puede pasar que dispare a alguien a distancia cero o que le dispares a 5 metros, bueno, ya me entendéis, a distancia cero, y que esa persona pueda dudar o pueda llamar a árbitro o puedas tener un conflicto con él directamente porque la estética que vea de la réplica sea un DMR, ¿vale? Entonces, mi idea principal fue esta, pero al final va a ser esta otra, que realmente es tontería, porque no va a ser más que vayas a pasar el crono y la réplica da 320 FPS, ¿vale? Pero, antes de conflicto o lo que sea, aparte que también me gusta la estética que tiene, aunque soy ante high caps, sería con el drone, ¿vale? El drone es una pasada, es súper chulo, súper chulo. Bueno, luego le puse el guardamanos, lleva estas plaquitas que son de PTS, ¿vale? Con este hand stop en la parte de adelante, ¿vale? Para frenarnos aquí la mano bien. Me habéis preguntado también por ellas. El grip es muy bueno, son las originales y pican bastante, pero el acabado que queda es muy bestia, ¿vale? Te viene con bastantes piezas, son todas del mismo tamaño, ¿vale? Porque alguno me ha dicho que son de tamaños diferentes, y no, son todas del mismo tamaño las que te vienen, menos el del hand stop. Y son de polímero, ¿vale? Pero si lleváis, por ejemplo, las manos sudadas o lo que sea, el agarre es muy bueno, ¿vale? Luego llevo en la parte delantera la cámara de Norwich y en este lado es donde va el Ampeg con la Power Band, ¿vale? Luego llevaríamos estas alzas que os las explicaré y la parte delantera, aunque os parezca un silenciador normal, es el silenciador de pistola de la marca Zetech. Y es trazador, ya lo habréis visto en partida, ya que subimos un vídeo de esta misma réplica, disparando con la trazadora. En mansión, es muy chulo el silenciador con trazador, y el trazador lleva batería interna, ¿vale? De tal manera que no tenemos que andar con pilas ni nada, le damos al botón, lo enroscamos y a funcionar, y ya está. En este caso llevas las alzas de pistola y llevas las alzas de fibra, ¿vale? Las dos. Os voy a explicar luego por qué, aunque realmente es un poco absurdo, pero bueno, queda molón, ¿vale? Y luego nos vamos al visor. El visor se ve espectacular por el visor, lleva las dioptrías y el visor es muy chulo, muy chulo. También pica bastante, ¿vale? Estos visores suelen rondar los 125-150 euros, ¿vale? Solo el visor. Luego llevas las alzas. Las alzas que son, como podéis ver, la RU, y también son carillas. Si no recuerdo mal, rondaban los 75 euros las alzas, ¿vale? Son muy chulas, y lo que buscaba era la estética que lleva el fusil de John Wick, ¿vale? Después, a mayores, se puso el nivel. El nivel simplemente es algo estético, ¿vale? O sea, está bien puesto, pero es algo estético, realmente no os va a dar ninguna función. O sea, el que os diga que poniendo el nivel vais a poder hacer el giro de la bola y esas cosas, pues yo, ¿qué quieres que te diga? Pero bueno, ahí está, a mí me gusta cómo queda y era la idea que usábamos. Y luego a mayores lleva un micro, ¿vale? Llevamos aquí otro punto rojo, que es para disparar a 45 grados, que es otra tontería como un pino. Pero a mí me gusta muchísimo, es decir, yo pongo el punto y si voy a disparar a alguien lejos, es decir, a 45 o 50 metros, miro por el visor, ¿vale? Y tiro. Si tengo a alguien a 20 metros, por ejemplo, giras un poco y tiras a 45 grados con el punto rojo, que se ve espectacular, se ve muy bien, ¿vale? Evidentemente tienes que ponerle también, que lo llevaréis aquí, un enganche para poder disparar a 45 grados, ¿vale? Es ridículo,
¿vale? ¿Por qué lo digo? Porque si nosotros giramos así, disparamos y estamos tirando en distancias largas, la bola va a ir a la izquierda o va a ir a la derecha. Depende cómo pongamos la réplica, ya que la réplica lleva el hop, y con el hop lo que va a hacer es subir, ¿vale? Entonces, de serie, tú apuntas recto, la bola sube. Si por lo que sea tú la giras para la izquierda, pues la bola sube, pero para la izquierda, ¿vale? Pero bueno, para disparar, por ejemplo, a 20 metros, no va a subir. Entonces, pues sí que puedes girar y disparar. Pero es algo estético, ¿vale? Sobre todo. Luego llevo también las otras alzas, ¿vale? Las de fibra. ¿Por qué? En un momento dado, imaginaros que esto ya es un supuesto de la leche, que se os rompe el micro y se os rompe la mira. Pues quitáis el visor y tenéis las alzas con la fibra, que queda espectacular, ¿vale? El grip que te viene ya directamente en la serie, o sea, en la réplica, me parece muy, muy bueno. Entonces, no lo he modificado. Y el disparador también me parece muy bueno, ¿vale? Tiene una respuesta espectacular. O sea, pues es espectacular la respuesta que te viene con la Crytek. Y ahora vendrá la pregunta clara que soléis hacer muchos. Y es que todos los cambios que habéis visto son estéticos, ¿vale? Entonces, piensa que si tú vas a hacer esta misma réplica, la compras y la vas a hacer, que te vas a 450, 460, 470, depende de dónde lo vais a comprar, de réplica. Luego, con los cambios visuales de la culata, el visor, el high cap, lo del guardamanos, el silenciador y demás, fácilmente llegarás a los 1000 pavos en total, ¿vale? De todas las modificaciones. Pero la gracia que tiene la réplica esta en concreto, otra de las preguntas que más me habéis hecho es que qué lleva internamente la réplica, ¿vale? Y os voy a decir que la réplica, cuando la cogí, que mira, la réplica es de... Hoy en día es mía, pero proviene de mi compañero Pablo de Cantabria. Desde aquí darle un saludo y muchas gracias. Decir que Pablo me incluyó con la réplica un cañón de acero 603. Yo hice las pruebas con el cañón de serie y con el cañón 603, y sinceramente va mejor con el cañón de serie que con el de acero, por lo tanto le he dejado el cañón original. Por otro lado, la goma que te viene con Crytek es una goma muy buena, ¿vale? Y el noob que viene es muy bueno. Entonces la réplica, como lo habéis visto en el vídeo, que la utiliza mi chica, tira espectacular. Es que llevaba muy lejos. De las réplicas que había en el campo, era de las que más llegaba, y muy precisa, muy bien, muy bien. Pero bueno, ahora está pegando bastante fuerte el tema de las Maple Leaf, de las gomas Maple Leaf, y yo le he puesto una goma Maple Leaf, pero no os puedo decir cómo va a día de hoy. Sí que lo diré más adelante, cuando hagamos el vídeo con ella en campo, utilizándola yo, en este caso, que me imagino que para esta semana no, pero para la que viene hay partida, entonces pues la usaré. Y os diré a ver qué tal va, porque he oído maravillas de ellas, pero como no las he probado, no os puedo decir si va a ir mejor que la de serie o peor que la de serie. Si va peor que la de serie, sinceramente hasta me alegraré, porque eso significa que como usuario vosotros mismos podréis comprar la réplica y simplemente os tenéis que dejar dinero, si queréis, en cambios exteriores, ¿vale? Y eso es importante, porque un DMR, por ejemplo, o un fusil de asalto con unas características similares a las que nos proporciona una Crytek, en extras internos igual te vas casi a 300 euros, ¿vale? De que te compres una Cima o te compres de otra marca y vayas a hacerle absolutamente todo lo que lleva esta, ¿vale? Que le pongas el MOSFET, que le pongas el piñón con los dientes de acero, que le pongas todo lo que lleva la Crytek, te vas a ir a un pastizal. Entonces, que ya de serie te venga así, me parece importantísimo. Que simplemente te dejes el dinero en los cambios exteriores y que tengas una réplica para jugar mucho tiempo, me gusta. Lleva un cambio de muelle un poco dudosete, es bastante chungo, en el sentido de que tienes que sacar el gearbox, ¿vale? Que esto lo habéis visto en muchas réplicas, pero sí que es cierto que yo por lo menos, no sé si es porque en su día Pablo intentó enredar o no, pero sí que os diré que la tornillería de la réplica, cuando hemos ido a abrirla, a mí se me han jodido algunos tornillos de la réplica, ¿vale? Al irlos a soltar. Entonces, mucho cuidado con la herramienta que utilizáis, que yo estaba utilizando herramienta adecuada, pero cuidado, ¿vale? Mucho cuidado a la hora de desmontarla. Pero vamos, yo no la cambiaría por nada, estoy muy contento con ella. Y ya os digo, la idea que buscaba era un fusil estilo el de John Wick, y creo que lo he conseguido. He estado también pensando en pintarlo en blanco, con desgastes en naranja, en pintarlo en negro con desgastes en naranja, en hacer virguerías, pero sí que es cierto que
que tengo réplicas ya con esa especie de custom, ¿no? Con esa especie de tuning, de pintados y demás, y la voy a dejar tal cual, porque me gusta como queda. No voy a hacerle absolutamente nada más, y así se va a quedar la réplica. Espero que os guste. Os iré enseñando, si os gusta el vídeo, darle al like y compartirlo, por supuesto. Entrad también en el Facebook de Nord Custom y en el Facebook de Zona 47 para que podáis ver todas las novedades y todas las fotos y réplicas que hacemos. Y si gusta el vídeo y veo que va bien, os iré subiendo las demás réplicas que tengo, explicando también tanto temas externos como internos, ya que esta es la única de las réplicas que tengo que no le hemos hecho nada internamente, o que no ha merecido hacerle nada internamente, ya que en las demás pues sí que he tenido que hacerle cositas. Chicos, espero que os haya gustado el vídeo, muchísimas gracias por seguirnos y un abrazo.